굿모닝. 아니, 이쪽. 바이바이. 땡큐. 필리핀은 오늘까지 휴일입니다. 근데 뭐 오늘 출근하는 회사도 있고 안 하는 회사도 있대요. 근데 대부분 안 한다고 하더라고요. 회의도 오늘 출근 안 하고 집에 있거든요. LA에서는 진짜 휴일도 계속 장사하네요. 진짜 성실하네요. 오늘 저는 루빌린 징을 만나러 가고 있습니다. 저번에 유성필님께서 가전제품 사주신 거 잘 사용하고 있는지 확인도 해보고 오늘 루빌린 징 줄 선물도 있고 후원금도 있어서 가고 있습니다. 여기 파레스 가게 해피데님이랑 저희가 3번인가를 지나갔는데 계속 문이 닫혀 있더라고요. 해피데님이 여기서 진짜 한번 드시고 싶어 했는데 너무 아쉬웠습니다. 지금 이제 루빌린에 가는데 오늘 문 열어가지고 그리고 파레스 한 그릇 먹고 가려고 합니다. 여기 또 오랜만에 오네요. 한 2달 됐나? 아이고, 이거 주고 가겠다. 하이. 굿모닝. 아이고. 굿모닝. 울람. 반씩, 발라복. 까인. 응? 까인. 반씩 발라복. 반씩 반톤? 반씩 bihon? Binibigay sa inyo. Kunin mo na. Kunin nyo. 까인. Kain daw. Bigay mo. Kunin mo na. 웰컴. 한시 팔라보 앤 짬뽀라도. 웰컴. 바이. 루빌린이랑 징은 선물이 또 있으니까 또 LA산에서 산 반찬은 여기 애들한테 줬습니다. 방금 지나간 그분이 루빌린 언니인가? 뭔가 좀 비슷하게 생겼는데? 와, 굿모닝. 이게 뭐가 이렇게 많아. You 루빌린 sister? Yes. older sister? 오케이. 본 적이 있었나 내가? 어쩐지 아까 막 웃으며 지나가는데 얼굴이 좀 비슷하게 생겼더라고요. 근데 만난 적이 있었나 기억이 안 나요. 루빌린 징. Good morning. Why so many sidecar like this? We use that to sell buko. Who will sell? As before and now her. You and Yes. Sino? Kami tayo na, our neighbor. Our neighbor. Her name is Bibi. neighbor. You sell buko? Yes, before. We started farming. Before, when is before? Before pandemic. Before pandemic. Yeah. So already old. But when I came here before, I didn't see. Because they were using it. They use. 여기에 다 코코넛 파는 인도래요. 여기 실컷 가가지고 파는 거죠. 네, 굿모닝. Good morning. Your sister? Yeah. Yes, Sister? our sister. Her child. Hi. Did I meet her? Did I meet her? Nakilala mo na ba siya? Kanina, doon na. So today first time? Yes. First time. I passed by, but similar face. 오늘 처음 봤구나. 근데 아까 지나가는데 저를 보면서 이렇게 웃는 거예요. 얼굴 보니까 좀 루빌린이랑 비슷하게 생겼더라고요. 언니였네. Excuse me. Hi, good morning. Morning.
You went to Pilia? Pilia? Yes. You came back here yesterday? No, today. This morning? Yes. What time? Around 7:30. We came here in 7:30. 7:30? Tuesday, if you were here, me and subscriber wanted to visit here. Sayang, he wanted to meet you. Do you remember last time Mr. Happy Day? Jollibee. Sayang. Or busy in Pilili. What you work We weed out. without? Weed. With? Remove weed. Let's check first. We bought last time. Yeah. The washing, we still haven't installed it because Why? we tried to install it here, but the installer said that the water would corrode the metal and it would be easily be damaged. Yeah. So my mother was planning to build something there. Here wet, so We it will cannot faster Sarah yes. damage. Yep. So need to make higher. Yes. We need to have some level. So need cement, Yes. hollow block, something like that. Need to make higher first. Yes. For it to not be corroded by water. So installer he already came here, but he didn't install. this one because it's wet. Okay. And other one? Our electric fan. Our electric fan and the TV. TV. 와, 빅. We can 딱이네. 여기다 놓으니까 사이즈도 좋네요. 미스터 비스트. My brother always always Your watch this brother. one. You watch my video. Yeah. We watch. 와, 여기 마우스처럼 저렇게 되는구나. 좋다. 씨. 저희 집 TV는 오래된 거라 그런가 이렇게 안 되거든요. 이거 막 마우스처럼 움직이네. 아하. What are we going to watch? Your video. Here? Wow, nice. Anong pangalan mo? Our first meeting. Our first meet. I can see her face. How old? That's so hot. 15? Yes. Wow, when was that? You every day work here? 1 year ago? 1 year ago, yeah. When I was More than 1 year ago. Yeah, right? Two times. Very high quality. I think you are good in 와, 좋다. Not really, we're just studying English. 저희 집 TV는 옛날 거라 그런가 막 열이 엄청 나거든요. 이건 열 안 That's my 나네. mother. 어? My father is separate. 저희 집 TV 아무래도 전기를 많이 먹을 것 같아요. your mother there? 바꿔야 될 것 같은데. And electric fan? yeah. Oh, electric fan. Here. Yeah. We're using it. We're using it every night. At night time. Every When you night. sleep? Yeah, when we sleep. Let's. Nice. Good. Yes, it's so nice. What problem is washing machine? So how many days did you stay in Irilia? We stay there at 4 days. You went there to work. Yes. 딴갈 with. So init. When you come back here, what did you ride? Jeep. You know Jeep? Oh yes, okay. We ride in Jeep. One ride? 3 rides. Three ride. Those 3 days so far. We left there around 5. 5 a.m. Yes. And we arrived here around 7:30. So it took 2 hours and 30 minutes. Yes. 보세요, 이게 지금 2시간 반 걸렸다 했잖아요. 그게 뭐 엄청 멀어서 그런 게 아니라 막 뭐 갈아타고 이렇게 교통편이 안 좋다 보니까 그런 겁니다. 한국에서 2시간 반이면 서울에서 어디까지 갈까요? 대전 더 가잖아.
서울에서 요즘 길이 좋으니까 서울에서 대구까지 2시간 만에 갈 수 있을까요? 아무튼 필리핀이 그렇습니다. 야, 저 온다고 음식을 사놨대요. 이 치킨 아도보랑 요건 찜닭 비슷한 거, 요거는 찹소이라고 여러가지 야채 볶음? 뭐 그런 겁니다. Thank you so much. 지금 배가 불러가지고 조금 맛만 볼게. Our traditional food, chicken adobo. That's Where did you buy? just upstairs. Just upstairs. masarap. Masarap, Eri. 근데 Oh, hair! Oh my god. How about you? The real mukbang. We already ate. Yes. So we're fine. Here very nice. Sunshine. 막한다. Thank you so much. Oh my god.